Tapu mo e Siasi Moana, Houʻeiki. Tapu moʻui, fakatapu. Tapu mo e faifekau ʻAnaisalau, mo e kau faifekau kotoa. Tapu ki he Minisitā ʻo e Ako mo e Ngāue, Penisimani ʻEpenesa Fifita. Tapu ki he taki ngāue ʻo e Potungāue Ako, Koloa Tupou. Tapu mo ʻIsikeli, mo e kau tangata kaikehe kotoa. Tapu mo e taki ʻa e ʻOfisa Faiako, kau fustua, mo e kotoa e kau ngāue kotoa ʻi he ongo akoʻanga ʻoku nau foaki, fakaʻilonga ako, fakataha e ʻaho ko eni. Tapu ki siʻa mātuʻa, ngaahi maheni, mo e ngaahi tuku fekauʻaki kotoa pē ʻo e ongo akoʻanga ni. Tapu mo kinautolu kotoa ʻoku amanaki ke tau faki, mo nau fai ʻo fakaako ki he ʻaho ko eni. Tapu mo mafu fekauʻaki mo e fānau ako kotoa ʻo e ongo akoʻanga. Pea tapu mo e sola mo e ʻuluaki ʻoku ne ongona e fakahā ni. And I'd like to acknowledge Doctor Julia Hennessy, President of the Board of Directors of the Auckland Institute of Study, who is here with us in this combined preparation. ʻAtā mo Tonga ni, ke fai ha fakataukei ki he kātoanga. Ko e hili pē e fakahā, te tau kamata e kātoanga ʻaki ha kole haivi ki he ʻOtua, te tau kamata ʻaki ha himi, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ia ʻe Koemeʻa, ko e mafu ko Fekama, ko e ako fakafaiako ki he 2017. Hili ko ia, ʻe lau ʻetau folofola, ʻe fakahoko ia ʻe Melenaite ʻĒlone, ko e fakafofonga ia ʻo e kau ikuna mei he Tonga Institute of Higher Education. Ka hili ko ia, ʻe fai ʻe he faifekau ʻAnaisalau mei he Siasi Kosipeli haʻatau lotu. Ka hili ia, fakahoko mai leva ʻe he kau kolisi mo e fānau ako Kolisi Faiako ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole atu ke tau kamata leva. Ko e kole mai, tau kamata ke tau lotu ʻa e ʻEiki. Ko e Sīsū ko e ʻāpapa, ʻāpapa. Ko e maama moʻoni ia, ʻoku ne fakamaama ʻa e tangata kotoa pē ʻoku haʻu ki māmani. Naʻe ʻi māmani ia, naʻe ngaohi ia ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. ʻĒmeni. Folofola naʻe meʻa ʻo e moʻoni. Kamata, ke ʻo ni sika, su fakaʻofoʻofa ʻo ai. Ka tau ke feinga, ko e kātoa ke ʻo ni tau ai, naʻe ʻi he ʻatamai ʻo e tangata. ʻOku ʻomai ʻa e folofola ko e ʻAlo ia, ko ia naʻe tufunga ʻa e meʻa kotoa. Ka ʻikai ke ngata ai, ko e moʻui ko ē ʻoku ke maʻu, ʻo tau ngāue. Ko e moʻui ke ngāue. Talamai ko e tolu, ko e maama ko hēvani. Ko e tolu e maama ko ē, ʻa e maama ko ē, ka ko e maama. Ka ko e maama ko ē, ka ko e maama, ko e foʻi koloa ia. Fakamafai ke na ʻo e fakamafai. Fakaʻosi mai mai, fakamafai, fakatolona, fakamafai, tokanga. Naʻa ke fito ʻi heʻene ʻAfio. Fou mai ʻi heʻene ʻAfio. Pea ʻe iku e meʻa kotoa pē ʻi heʻene ʻAfio. Ke ʻoʻona ʻa e langa ʻo e taua, tau fakaʻofoʻofa, tau fakaʻofoʻofa. Mau fakamālō ai, mau fakamālō, ko e ʻOtua moʻoni ē, ko e ʻOtua ē ʻo e ʻunivēsi. Ia. Mo, ko e fakakaukau. Mau vakai ki heʻene fakatupu. ʻIkai ke lava ʻe ha taha ia ke ʻakusi hono poto. ʻAho, ko e fānau ʻoku tau ʻi heni, ko e tāpuaki ʻo e ʻOtua. ʻIkai ha meʻa ia ʻe foʻou. Meʻa kotoa pē ia ʻoku ʻosi natula. Meʻa kotoa pē ia ʻi he ʻatamai ʻo e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku maʻu ʻi he ʻaho ni ko e fisi ʻilo pē. Fisi. Ia. Meʻa. ʻOku ke fakamanatu kiate kimautolu, ko kimautolu ko e ngaahi hina kelekele pē. ʻIo. Ia ʻoku ʻi ai e ngaahi koloa ʻa e ʻOtua. Hono ʻuhinga ke ʻoua naʻa fai e tokanga ʻi he hina kelekele. Kae maʻu ʻa e taumuʻa ʻo fai ai ke ʻo ʻene ʻAfio ʻa e nāunau langa. ʻOku mau fakamālō ki he folofola ko e maama ko eni naʻe fou mai. Mau fakatuʻutuʻu ke loto ko ia fou mai ʻo Sinaʻi. Ka naʻe talitali ia ʻe hono kau. ʻA e tokotaha ko e Naʻe maʻu ʻa e maama ko ia. ʻO ko e Ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻikai ko e lau ʻa e tangata. Ko e tala ia ʻa e folofola. Ko hono ʻuhinga ia, tolo mai ʻa e folofola. ʻA e pāpā ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻilo ʻo e ʻOtua, ʻa e fai masani. ʻA e tokotaha ko eni. Ke ʻikai ngata pē he fiefia ʻi he maama. Ka ne hanga ʻo tuku hake ʻa e folofola. ʻE tofi, fakataha ai e folofola. Ka mau fakamālō ai e ʻOtua ko eni, heʻikai ha fakataha ʻi he folofola. Ka tau ngata. Ko e ʻOtua Māfimafi. Ko ia. Tuʻu ia. Ko ia. Ko ia. Ko e ʻamanaki ia. Ko e mau fiefia. Ia. Mālō e ʻAfiona ko e ʻOtua. Mālō e ʻAfiona. Ko e taha. Ko e taha mo e. Mau fakamālō ko e taha e ʻOtua. Fāmili te mau kau ai, fonua te mau haʻu ai, kolo te Fatongia ke mau fai. Ko e niʻihi ʻe tuʻu mai. Ko e fuka. Ko e ului. ʻOku mau ʻoatu ko e fakatātā. Misa ko, talēkita, ko e tau ngāue, ICC ʻo e, mei he tefitoʻi. Mau fakaʻosi. Te mau hiki matou ʻe ke nofo pē fisi ʻo ia ʻe pasi ʻo kata. Fakafetaʻi fakatātā ʻo ʻa e fitu ʻi ko ʻAfio. Fou mai ki he ʻAfiona, siʻi ʻo ia. Ke ʻi pē ki he ʻAfiona, siʻi ʻo ia. ʻIo e mana ni ia. He ʻatau, ni ko e ʻuhinga e kāmā. ʻO mālō ko ʻosi. ʻO mālō ana. Paha ko e ʻo. Mau fakaʻamu ʻo mana ʻa fuʻu ʻi fisi ʻo e. Mau fakaʻamu ʻo tuku ʻi he mātou. Ka meʻa ʻo e fisi ʻo e ʻo me ʻo e tapu ʻa e ʻOtua. Te nau laka na na ʻo e ʻOtua. Ke laka na. ʻO mālō na. ʻO mālō na ʻo ʻAfio. ʻO ʻAfio mai. Mālō na ia. ʻAlo. ʻO ʻAfio ʻo Sīsū Kalaisi. ʻO ʻAlo e hanga fo. ʻO mālō. Mau fai ʻo ʻo mai. tuʻunga ʻetau fakatapu ʻa e tangata, ʻa e kātoanga. Kae ngofua muʻa hoʻo mangai, ke fai ha fakalotoʻi nounou. Ko e finangalo ʻo e Tama Tuʻi, ʻoku toka pē ki he mahuʻinga ʻo e ako. Ako, mo e moʻui lelei ʻa hono kakai. Ko e kī ʻi he tolonga ʻo e fonua, pea mo e kakai. Tama Pilinisi, ko e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻo e ʻaho ni, ko e fakamoʻoni ʻi he tulitulifua ʻa e Potungāue Ako mo Ako Ngāue, ʻi he finangalo ko ia ʻo e Tama Tuʻi. Ko e kau tauhi tohi, kau pisinisi, kau faiongoongo, kau ngāue he fakatele ʻeva, ko e kau ngāue fakakomipiuta, ke nau tokoni ki hono langa hake ʻa e ʻekonōmika ʻo e fonua. Pea ko e kau faiako, ke nau tokoni ki hono fakalāngilangiʻi e ʻilo mo e poto ʻo e kainanga heni ʻi Tonga ni, ka tuʻapuleʻanga foki. Ko e fakaʻamu ʻo e fakahohaʻa ni, ke fakahōifua ʻa e kātoanga ni, Tama Pilinisi, pea te ke ʻite ai ʻa e feituʻu na. Talitali fiefia kimoutolu ʻa e kāinga kotoa kuo mou tefua ʻi he fale fakamanatu ʻo Kuini Sālote he pongipongi ni. Hounga kiate kimautolu hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ni. Tauange ke tau maʻu ha kātoanga lelei mo fiefia, pea ke lotolotoʻi ai e Laumālie ʻo e ʻEiki. Leveleva e malanga, fakataha. ʻOku ʻi ai ha teʻeʻasi siliva, koula, ʻemalata, ha meʻa mahuʻinga. Ka ko e fai mai ʻa e fonua ʻe maʻu ʻa e koula tuki muʻa, ʻa e poto moʻonia, tuku ke kole ʻa māmani ʻi he ngaahi meʻa masani, ʻa e poto pē ʻo taimi. ʻAʻaku pē ʻa e poto ni, ko e afe ʻa e pene he kovi, ko e nofo ki he ʻEiki. Tapu mo e Tamasiʻi Pilinisi, Pilinisiata. Ko e fakalāngilangi ʻo e kātoanga fakaʻilonga ako ʻa e ongo akoʻanga. Akoʻanga Fakafaiako ʻa Tonga, pea mo e Akoʻanga Māʻolunga Ange ʻa Tonga. Pea tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo fakahoko ʻe he tokotaha fakataukei ʻo e ʻaho. Kae ʻatā mo au kotoa. Ko ia ʻoku fakahoko ai ʻe he ʻAhoʻanga Māʻolunga ʻa Tonga ʻa e ngaahi polokalama ako kehekehe ʻe nima. ʻA ia ko e ngaahi polokalama ako setifiketi mo e tipiloma ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ko eni: ʻAkaunisini, pe ko e polokalama tautohi, polokalama Information Technology, ʻa ia ʻoku ʻi ai e vaʻe kehekehe ʻe ua, ko e Computer Science, pea mo e Information Uēsitaʻa, Lautohi ʻa Haʻamoa, Sione ʻAe, Faiako ʻi he lēvolo certificate, dipiloma ʻi he ngaahi kolisi, pehē foki he dipiloma ʻi he ngaahi kolisi, ʻi he ako fakafaiako ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai e toko ua ʻoku na maʻu fakamoʻoni, tohi fakamoʻoni ako ʻi he lēvolo certificate, ka ʻoku ʻikai ke na ʻi heni, Angelika Konofeni, Hatoku Lavaʻa, Nofo Keleia Tongatapu. Pehē kia Melesini Hakalilo, Mekili Tongatapu. ʻI he lēvolo dipiloma ʻi he ngaahi kolisi ʻi he toko fitu, pea mei Tatakamotonga, Sapaʻata Niuafoʻou, Nofo Hakeino Tongatapu, Ula Moʻorini Tongatapu. Homa Tongatapu, Faleloa Hapai, Motuʻa ʻEua, Mekisiva Maumau. Fakamālō. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the Christmas Long lay the world ui atu ʻa ʻetau maʻu sitifiketi pea mo e tipiloma mei he Tonga Institute of Higher Education. ʻOku pehē ʻa e fakaʻamu ia. Ia. Fakamolemole ka ke foaki atu ʻa e ngaahi sitifiketi ko eni pea mo e tipiloma mei he School of Information Technology ʻa e Tonga Institute of Higher Education, ko 605. Certificate Level 4 in Information System. Milika Feauini ʻAukafolau mei ʻOkua, Haʻapai, Longolongo, Haʻapai. Sione Peiapaʻa Minerva Brookfield mei ʻOkua, Haʻapai. Nofanime Fakatauata Cassandra Feʻao, Sapaata ʻEua, Nomuka, Haʻapai. Eseta Kimoana Fimaono, Falehau, Sampeni Halasima, Faletoa, Keione Matafea, Stella Feʻao Moenga, Kalapa, Falekai, Vavaʻu, Kōpeka, Haʻapai. Ana Maulani Kaveuoho, Tongatapu. Kalahima Lalani, Lolelea Mutoa, Haʻapai. ʻOfili Leha, Faleloa, Haʻapai, Taniela Vavaʻu, Fāketa. Siueli Mohenau Niki, ʻOkua, Tongatapu. ʻAlo, ʻalo e ako, ʻalo. Simote Maʻake, ʻAfea, Tokotala, Haʻapai. Toe matasi o ata ko te. Lavinia Vealokimafi, Mataneki, Tumua, Hihifo, Koulu, Haʻapai, Mailekata, Niloua, Nakoka, Tongatapu. Michael Joseph Walenska, Falekai, Vavaʻu, Anga, Tongatapu. Tenisia Mangalaʻaho, Fauese, Moʻoi, Falekai, Vavaʻu, Tongatapu. Kristina Samita, Angaha, ʻEua, Certificate Level 4 in Computer Science. Anna Lafoa. Malia ʻAmelia Momoa, ʻoku ou fakataha mo Melise Oasis Peterson, Manumanu, Kolovai, ʻAʻau, Tongatapu. Mālō, mālō. Veisinia Mataoho, ʻoku ou fakataha mo e Toma, Lokelani Chanel Muʻa Moʻolela, Muʻa Moʻolela, Tongatapu. Fiona Mahe Pahu, Petani Lofoʻou, Hihifo Niuatoputapu, Mataika, Tongatapu. Siuveni Maʻaho, Lofanga, ʻOua, Felemea, Fonuvaʻa, Haʻapai, Vaiea. Sipiti Pilu, Siulangapō, ʻĒsia Niuafoʻou, Haʻatope, Haʻapai, Tongatapu. Litea Lupe Moevanu Tatafu, Nukunonu, Tongatapu. Talalaine Mafi Tausinga, foaki fakataha ia pea mo e Certificate in Accounting from ʻĒsia Niuafoʻou, Manuki Keilakuʻa, Tongatapu. ʻAneti Falefehi Paea ʻi Vaikumete, Lehua, Monika Vaianuna, ʻoku ou fakataha mo Computer Science and Certificate in Information Systems. Taunga Ray Osi, Certificate Level 4 in Computer Science. Fakakai Haʻapai, ʻOtua ʻEua, Mataika, ko e fire protection, ʻe fakapēpē ko ia. Ka hoko atu ki hono foaki mai ko e fakamolemole ki he School of Accounting, ka ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻo sakamāʻolunga ʻi he fānau ko ia, Seione Fifita, ʻi he lava mai ʻo fakakata ʻo fakamolemole. Mālō. Certificate level 4 in accounting. Fani Kahokaho, Tavake Fakaʻosi, Taoa, Falaleu, Hauaʻi, Falaleu. Lupe Fangaiolava Fetuʻu, Mataʻaho ʻEua, Semiuta Langilolo Mahamala Afela Pangai Hapai Sopotafa Maha. Monika Sitose Inue Fifita Moleni Petolo Mohaiti Fau Fakata. Jessica Ananoa Moa Mo Waini Kala. Kātoa. Uno. Pea School of Agriculture, Agriculture Science, fakahoko atu ia ʻe Tongolo Lohea. Pea School of Tourism and Hospitality, fakahoko atu ia ʻe Sālote Selui. ʻOku ou kole atu, fakahoko atu ia. Mālō. School of Media and Journalism, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi sitifiketi ʻe 45 pea mo e tipiloma ʻe 25, kātoa faʻahitaʻu ako ʻe 24. Ko e kole atu ki he matahola, mā Lavinia Senitila Tongatua, nofo maʻu Hunakai, Tau pilinisi mo e tuʻunga mātuʻa ʻi he mātuʻa ʻo lava e certificate level 4 Science, Keila Sinilaʻi Fīnau, ʻi Hōleo, Koloa, ʻAlao Keila Fifā, ʻOma. Aukulu ʻo Mafua Fīnau, Tufuai Tuku. Kua Toakasi Havea, Mātafu, Mālie Kelesi, Christine Kevin Lala, Leimatua, Manu, Denise Lala, Afe, Lafai, Keneia, Oua, Papaia, Lala. Vasili, Sinamanu, Vainiu, Tongatapu. Sinamanu, Olo, Tongatapu. ʻEsia, Kolofoʻou, Luafoʻou, Fātumu, Tongatapu. Josh Sanete, Tongatapu, Solomone Iosia, Fuamotu, Tongatapu. Mālō. Mālō, mālō, mālō. Kapoloa Sikaleki, Lomu, ʻAto, Koulu, Haʻapai, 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 Tongatapu. Samalio, Tutulo, Sāmita, ʻAto, Haʻapai, Haʻapai, Tongatapu. Mele Siliano, Savana Nukuʻou, Nukuʻou, Tongatapu. Mālō, mālō, mālō. Dominiko Pompea, Amahā, Kau Minisi ko e kaumātuʻa, ko e mātuʻa ʻoku lava ʻa e diploma ʻi he Educational Science Level 5. Sola ʻAukusitino Fekau, Aukulu ʻo Kafua Fekau, Mea Fīnau, Olonga, Patu Tokataʻo. Ko e ua tau, ʻUma Tama, ʻi Patu, Tokataʻo Haʻapai, Longolongo ko Motuʻa Tokataʻo. Meʻa ia naʻa ko Lauteu, Kolomotuʻa, Nukunuku Tokataʻo. Mele Siliato, Sapana Mofoʻou, Nukunuku Tokataʻo. The School of Tourism and Hospitality Management, Kātesi Fakaulo, Niutōua Moʻunga. Taufusi Fakai, Lotofoa, Mataikavaka, Mofamalule Tokataʻo. Juliana Hafoka, Feilongo Tokataʻo. Sefa Paula, Kātaki ʻo Pepelama, Tokataʻo. Feilongo Talemai, Mataikavaka, Fakataihaʻapai, ʻo Manusa. Maria Faustina Tauaka, Diploma in Tourism Management. Cecilia Alexandria Jamie Mama. Kakua Kaiva Toloma. Simote Maria Kulifa Kuku. Pastoral Katunima Fakatuatapu Kātaki mo e Lau mo e Tāpuni. Ana Toa Hema Palestina. Mataia Kala. Cecilia Sinani Kolomotuʻa, Matea Tokatapu, nofo Auckland, New Zealand. Vapenisa Fifita Fili, Uiha Momotuʻa, Alex Fumalei, Fangai, Anaha Eva, nofo Lolonga, Tongatapu. Ellen Osea Lavea, Hihifo Niuatoputapu, ʻOnuaʻeua, nofo Tokua, Tongatapu. Keleni Hapuka Halili, ʻOnuaʻeua, Fangai Haʻapai, Koloa, Koloa, Tongatapu. Iola Losehina Mahi, Naufanga, Vetulau, Tongatapu. ʻEmelike Foeata Mu, Toua, Tongatapu. ʻElipisi Tiuela Tainakaola, Fakaʻilonga Haʻapai, Talafoʻou, Kolomotuʻa, Tongatapu. Josephine Hope Peatia Tamoua, ʻOtea Lalaʻu, Nuaʻeua, Lopoteni, Monukunuku, Tongatapu. Rosita Amanda Veronica Shashara Tanginoa, Vailiki, Vailiki, Tongatapu. Naai Tutuku Tafoʻou, Niuafoʻou, Nualei, Nualei, Tongatapu. Leta Kua Tutuku, Makae, Kokoalaʻau, ʻOnuaʻeua, Moʻunga Haʻapai. Kuatapu ʻEleni Ola, Longomapu, Moʻunga Haʻapai. Ikisi Pae Ifuka Tapuku, Tongaleleka Haʻapai, ʻAkau, Tongatapu. Naʻa na ako pē ʻi he BA, pea na hoko atu ki ʻOkalani, Nuʻusila, ki he Tonga Institute. Tonga Institute of Studies, pea na ako ai ʻi he ngaahi taʻu ʻo maʻu ai hona Bachelor. Ko ia, fakaafeʻi atu ʻa e Kupuna Tama Pilinisi, ʻe meʻa mai, fakalāngilangi ʻa e foaki ʻo e mataʻitohi ʻo e ako lelei ko eni mei Nuʻusila. And I'd like to invite the President from Auckland, New Zealand, Julia Hennessy, to support the Prince in conferring the degrees of these two scholars from the Auckland Institute of Studies. Bachelor in Business, ʻOfa Hui from Hawaii. fakaʻosi ʻo e fakatātā, pea ʻoku ou fakaafeʻi ki he kau faiako ke nau fakahoko mai e hale Faivalu. Mālō, ʻoku. Fānau ako ʻoku nau ikuna he ʻaho ko eni. Tōmua honau koloa. Ke hoko ia ko ha meʻa ke nau manatuʻi ʻaki e ʻaho ko eni. Kueku, mo e fānau ako. Kae ʻatā kiate au ke fai pē ha kiʻi tau taʻefake. Ko e ʻaho mahuʻinga eni kiate kitautolu ʻa e kau ako, tau lavaʻi e faʻahitaʻu ako ko eni. Kae tuku muʻa ke u talamonū atu ki he lavameʻa ʻi he faʻahitaʻu lahi ʻo e feinga ako. ʻO aʻu pē ki he kamata ʻo e ako kimuʻa ʻi he ako lautohi, pea ko e niʻihi ʻo kimoutolu ʻoku hoko atu ki he ngaahi akoʻanga ʻoku toe māʻolunga ange. Ko e niʻihi ʻe mālōlō pē, kae tokoto atu ʻa e feinga ako. Lolotonga ia, ʻi he faʻahinga ia naʻa nau ako, naʻa nau ʻosi ʻa e taumuʻa. ʻA ia naʻa nau ako mai ki ai. Ko e hā pē tūkunga ʻoku ke aʻusia he ʻaho ni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ai, ʻoku ʻi ai ʻa e kaveinga ia ʻoku mahuʻinga ʻi heʻetau feʻunga ke moto. Ko e ʻuluaki, ʻetau kamata. Ko e ua, ʻe ua naʻa tau tuku ʻetau feinga ako. Naʻe lave ʻi he kaveinga ko eni ʻa Toketā Cummings, ko e puleako kimuʻa ʻo Tupou High School, ʻi he ʻaho kātoanga fakatapui ai ʻa e fale koloa ʻo Talafaahu Tupou Fā ʻi he ngaahi taʻu siʻi ko eni. ʻOku mahuʻinga ke fakamanatu atu ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻi he ako ʻa e tangata. ʻI he taimi naʻe fakahū ai ʻe ʻAfio George Talafaahu Tupou Ua hono ʻalo ko Funaki ʻi he ʻapiako ko ia ʻi Pohnpei, ʻa ia naʻe tokotoko mai ʻo Tonga ʻi he ngaahi taʻu kimui. Naʻa ne maʻu ki hono ʻalo ke fakamamafaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ako. Pea ke tuku ki ai ʻene tokanga, fakalakalaka ʻene ako pē. ʻE ʻikai tuku e kole maʻau ʻo e foha ʻi he ʻEiki. ʻE foki mai ʻa e leʻo kiate koe ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke tuʻu ai ʻi he ʻapiako ʻi Nukuʻalofa ʻi he ako. Ko ia, ʻoku ou poupou kiate koe ʻe foha, ke mātuʻaki tokanga ki he taumuʻa ʻa ia ʻoku ke ʻi heni ai. Ko e ngaahi kaveinga ʻoku tuku atu kiate koe ʻi heʻene folahi. Mamafa e faingataʻa, ka ko e ngāue pē ia. Ka lava lelei, ʻe laka ange ia, ka toe laka ange ʻi he māmani ko eni. Ko ia, ʻoku hā mai heni e mahuʻinga ʻo e ako ʻi he lēsoni naʻe ʻafioʻi ʻe Tupou Ua ko e tuʻu. ʻI he ʻaho fakalakalaka, ʻa ia ʻoku mahuʻinga pē ʻi he ʻaho ni. ʻO hangē ko ia ʻi he senituli ko ia. ʻOfa ke foaki ʻe he ʻOtua ʻa e, ke mou hoko atu e feinga ako ʻoku mou kamata. ʻA e fetuʻu ki he ʻilo, pea ʻoku ou poupou atu, ʻe ʻoua naʻa tuku. ʻOku ou talamonū atu ʻi he faʻahitaʻu Kilisimasi, fiefia, ko e taʻu foʻou, ko e monūʻia, tuʻumālie ʻa Tonga, ko e ngaahi taimi, ko e taʻu kātoanga ʻa Tonga. ʻOfa atu, mālō. ʻOfa atu, Tama Kimisia, ʻi hoʻo tali ʻa e kole ke mātāmua ʻo fakahoko atu. Koeʻuhi ko e kole lelei mo lahi ʻo e tuna kuo tau fakahoko ʻi he ʻaho ko eni, kuo pau pē ke fai hono fakamālōʻia. Ka ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e talēkita ako ʻo e Ako Ngāue, ko Tupou, ke ne fakahoko atu ʻa e fakamālōʻia. Mālō. Tapu mo e Tama Kimisi, Tama ʻĒmeni. Kau fakaʻamu kae fakaʻamu ia, fakamālō ki he Minisitā Ako mo e Potungāue Ako. ʻI he lava lelei e kātoanga fakahā fakaʻosi ʻa e ngaahi ako ʻanga ʻo fonua ʻi he taʻu fakaako 2012. Ko e kātoanga ʻanaʻanaki tuʻunga ko ia ʻa hoʻo ngaahi ako ʻanga ʻa e taʻu, ʻe kamata pē ia he māhina ko ʻOkatopa ʻi he akoʻanga ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ui, ʻoku ou lāngilangi ʻa hoʻo fanga kiʻi tuʻunga mātuʻa, pea mo hoʻo fanga kiʻi tuʻunga finemātuʻa ʻi he Potungāue Ako, ke fakatupulaki ai ha kiʻi fakamālō ʻi he ʻuhinga ko e hala ʻa kolo mo e siʻi ʻi hono fakaʻapaʻapaʻi ʻa e fakatangi fiemātuʻa ko ia. ʻE ʻikai pē ʻa e tuʻunga, ka ke meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e kātoanga fakahā ʻo e ʻaho. Ko e meʻa eni he ʻaho ni, ʻoku ne fakamanatu mai e mali mo ako, e ʻuli fohe poto, e ʻuli fohe hao, e ʻuli fohe tuʻuloa ʻi he ʻaho. Pea kuo ʻikai ʻulungaanga ai ʻa e manu vaivai, e fifi kamata ʻa e luta. Pea ʻoku ngana ʻi tokalau maʻa, haʻaku hao, foʻi ʻoneʻone, funga fonua mo tokalau, ʻi he kātoa ʻo fakatefua ʻi he tuʻa ʻāmaka. Ko e saute ki he funga taula, mo e lupe ki he kapa, mo e fua. Ko e mohenga ia ʻo e ʻamu, mo e tufufoa, ko e ʻOtu Tonga ni. Talu mei hono ʻaho ki Nuku. Ko e ngaahi tau ako ko ia ʻa e ʻAlo, hili ʻa e ngaahi ako kolisi, ʻo laka hake taʻu ʻe 30 ʻa hono fakahoko. Ko e ʻaho ni, ʻoku mahino ʻa hono mahuʻinga, ʻe lahi ange ʻa hono manakoa. Ka ko e pole lahi ki he puleʻanga, ʻe fēfē ʻa hono fakakakato ʻa e fiemaʻu ʻa e ngaahi ako ko ia hili ʻa e kolisi. ʻE ʻi ai foki, pea mo e ngaahi polokalama ako kehe ʻoku ne tokangaʻi. Pea ko e tokamu, ako lautohi, ako kolisi, pea mo e ako hili ʻa e ako kolisi. Fakatauange, ʻe vakai ki ai e Potungāue ʻa e puleʻanga, ʻe fuofua faingamālie ʻe kau taha mai. ʻE ʻikai ke fakatokangaʻi, tau peni ko e pole lahi, mātuʻa, ʻe fekau ʻaupito, ʻi he ako ʻi he fonua. Ko e taha e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni, ko hono ui ai ʻa e tuʻunga ʻe nima tuʻu ki muʻa taha ʻo Sīsū ʻi he ngaahi kolisi. Ui, ko e ola mana maʻu taha eni, hili ha ngaahi ʻaho. Ko e fakaʻilonga, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ko ia naʻe fakapohe mei muʻa, ʻi he taʻu ʻe 10 kuo ʻosi. Kuo kamata e fakaʻasi. Pea mo e fokotuʻutuʻu ngāue, pea mo e hoko ngāue, polokalama fakahoko ʻi he Potungāue. ʻI he tala kai, ʻoku tuʻu ha meʻa ʻoku lava ʻo. Fakatauange, pisinisi ʻo Tonga, tama ko ʻAta. Kei monū mo tonu ʻo fakahoko fatongia ʻa e fonua. Pea kei fakalongo atu ai pē ʻa e tāpuaki ʻa e taʻehāmai, ʻi he tapu ʻoku fai. Ka tau tuku he ʻaho ni, ʻo fakahoko ai ʻene taki ʻetau fononga. Tau taʻemālie ai, fakataha ʻaloʻofa, ʻo fakafiefia, ʻe hoko mai e taʻu foʻou na, ʻetau fonu monūʻia, ʻe hoko atu ʻetau ngaahi kiʻi fatongia ko ia ʻi he fonua ʻoku tau moʻui. Leva malanga. Fakamālō ki he Talēkita Ako, ʻi hono fakahoko ko ia ʻa e lea fakamālō. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he tōmui ʻo ʻetau kātoanga, ka hili e fakahoha, ʻe fakahoko atu e ʻofa ui, ko e taha ʻo e maʻu mataʻitohi ʻi he ʻaho ni, ʻa e Taʻahine Tupu. Ka hili ia, Ne u fakaafeʻi e faifekau, Takuhaisanau, ke ne lea mai ʻo fakafoki e ngaahi kalasi ko ia ʻo e ʻaho ni ki he ʻOtua ʻa e ʻAtamake. Ka hili ia, fai leva ʻe he Kolisi Tonga ʻa e fasi fakafonua. Lolotonga ko ia ʻoku meʻa ʻa e tau tei lolotonga. Ka hili e fasi fakafonua, ko e kole atu, meʻa pē ʻi ʻolunga, kae meʻa atu e fakamatala ʻa e ʻaho. Ka hili ia, ʻe tau toki ʻosi ʻa e kole. Mālō. Kaleveni.